Mari kita mengenal panda. Panda adalah hewan lutu yang hidup di hutan bambu di Tiongkok. Mereka suka makan bambu dan bisa menghabiskan sampai 12 jam sehari untuk makan. Panda dikenal ramah dan suka bermain, terutama saat mereka masih bayi. Meskipun terlihat malas, mereka sangat kuat. Panda memiliki bulu putih dan hitam yang unik, membuat mereka mudah dikenali. Sayangnya, panda terancam punah. Jadi kita harus menjaga habitat mereka agar tetap aman.